Hai guys, ini cocok banget nih buat yang lagi batuk dan gak mau berobat ya, karena di masa pandemi ini takut nih kayak gini nih. Buka ya. Ini bawang putih diiris jadi 2, tempel di kakinya. Nah kayak gini. Ini satu lagi juga sama. Terus pakai plester boleh, pakai lakban boleh ya, kayak gini. Bisa juga sambil dipijit. Bismillahirrahmanirrahim wa qudratihi min syarri wa azidu wa hadir 7 kali ya guys. Bisa juga Allahumma rabbana nasi mudhil ba'si isbah tasafiyah safiyah ila antasifah alaihi dosa 3 kali ya guys. Nah insya Allah batuknya sembuh. Yang sesak napas apa lagi, napasnya bisa lega tuh, bisa sembuh karena di dalam bawang putih ini ada antibiotiknya gitu guys, bisa melegakan tenggorokan guys. Aduh.